Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avdive nakratko, inšallah, ka družina amen akale jekhe tikne videoja ki tema o čačipe e dunjalukoskoro, ili vikindo sar e životoskoro čačipe. So desinela pe avdive amencar? Dikhaja kozom o manuša živinena brzo životo, kozom o manuša živinena životo kova soj tano razna fitnencar, razna smutnencar, razna problemencar. Pa nekoj našti sovela arakjate sebepi pe ogromna problemija kova so isi len e čhavencar, našti ikloven e maksamencar ko krajo, pa na počitujnena len o maksamija, pa ki krajka dikhaja roditelja kova so nane primerna baši pe maksamija. Sa akava desinela pe sebepi odova deka o predznakija taro sudno dive tane više paše. Nikoj na razmislinela bašo predznakija taro sudno dive, a sekoj, soj tano normalno, neli? Sekoj lela pes te bavinel pes e problemea kova soj neizbežno te arakhel le ko životo. Nekasko životo ka ovel le problemi sar so vakergjem čhavencar, nekasko životo ka ovel le problemi roditelencar, nekasko ovel le problemi nasvalipaja, nekasko ovel le problemi nae le kher, nekas nane čhave, sekoj pe problemea, sekoj po iskušenieja, ali, elhamdulillah, džanaja taro lafi e poslanikoskere alejhi salatu ve selam, deka o Allah tebareke ve teala iskušinela okole robe kaso ov tebareke ve teala mangela. Pa jekh taro, te vakerav, vistine ko životo, avdive, so but slučajevija ka dikha, dali ka ovel ko nesavo hajri khedibe, dali ka ovel ko nesave dženaze khedibe, dali ka ovel amalikano bešibe, hem na džanava so, stalno kerela pes jekh tema isto lafi. Koja tema? Adaja tani čačipaske životoskoro čačipe tano adava. I tema: kergjum leske šukaripe, bistergjam o šukaripe. Kergjum leske šukaripe, irangjam mange bilačhipaja. Ili celo životo sium sine leske šukar, tamam kergjum jekh greška, irangjam mange agjaar, agjaar, agjaar kergjam mange. Akala i tane o teme kova so opkružinena e umete, akala i tane o teme kova soj tane aktivna, akala i tane o teme kolenge amen našavaja amaro vreme, kerindo lafi, hem na džanava so, hem na džanava so, pa hem gibetindo maškar amende, sekoj sekas, hem razočarindo taro odredime situacije, hem na džanava. Adava i tano normalno. Adava i tano normalno. Manuš kova so, te vakerav, kerela šukaripe, džanela deka leskoro nijeti tano o Allah tebareke ve teala te ovel zadovolno taro adava, adava i tano prvo. O manuš kova so kerela šukaripe, kerela le ko anave Allaheske tebareke ve teala. Ali da očekujnela te iranel pe leske šukaripaja. Soske tumen džanena, amaro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem uklilo ki hutba, te vakerav, hem kergja lafi, hem vakergja: sekoj koj so kergja mange šukaripe, me irangjum leske šukaripe. Osven Ebu Bekreske, leske o Allah tebareke ve teala ka iranel. Taro akala lafi e poslanikoske alejhi salatu ve selam dikhaja deka sekova šukaripe kova so kergje e poslanikoske alejhi salatu ve selam, ov sallallahu alejhi ve sellem irangja adava šukaripe. Soske, dali amenge tano dužnost te irana o šukaripe? Ako siem ko stanje te irana adava šukaripe, trebela te kera šukaripe. Ali, soj tano o problemi? O problemi ako nekoj kerela amenge šukaripe, hem amen iranaja leske adava šukaripe, adava tano sar te irangjem leske borči. Ama, koga nekoj ka kerela amenge bilačhipe, a amen ka irana leske šukaripaja, e, adava i tano nešto soj tano vredno ko Allah. Ako našti adava, kergja tuke manuš šukaripe but ko životo, bez razlika so, kergja tuke nešto šukaripe ko životo. Hem akana grešingja tuke nešto. Ne mora odma te napadine le. Ne mora odma te navredine le. Ne mora odma te mange te peljare leskoro vrednost. Ne mora odma te ovel tuke ov ko jakha munafiko, te ovel tuke ov ko jakha na džanava savo insani hem te kere segde leskoro lafi. Adava i tano, džanea li sar, asavko manuš kova so ponašinela pe agjaar, džanea li savo manuš tano akava? Sar so o selefija vakergje jekh predaja baši jekh insani kova so ki pustina sine pe amalea, pa o amal leskoro ačhilo ki jekh strana, a akava cidingja pes ki javer strana, dodeka o amal leskoro rodela sine nešto so lea bi ka sikavel lenge o drumo kaj tane, akava razmislingja deka o pani kova so isi len, odredimo pani kova so isi len, Ako spodelinge te pijen o duj džene ki pustina, našavsalile, sigurno sigate so o duj džene ka meren. Pa pošukar te mudarel pe amale o pani te ačhovel leske, poveke ka živinel hem ka ovel le vreme te arakhel o drumo. So kerela? Randela dupka. Ki pustina, randela dupka te šaj kova ka mudarel pe amale, odma te frdel le ki dupka e pese koja te parunel le. Ama o manuš razmislinela hem vakerela: ka randav po, te vakerav, hor dupka, te šaj kova ka čhivav le mu, te čhivav i koja te na arakhen le hem ništo taro adava. So desinela pes? O Allah tano pravedno. Kerela dupka javereske o manuš, leskoro nijeti tano pe amaleske dupka te kerela, amaleskoro rodela izlez tari situacija. Kerela i dupka, frdela avrijal, neli, o pesko hem ov tano andre ki dupka. O Allah te bareke ve teala tano pravedno, vakergjem. Mukhela te ovel, te vakera, pustinsko nevreme. Hem sa o pesko kova so ov ikalgja le avrijal, iranela pes ki dupka, ov tano andre ki dupka. Našti da nikoj te ikalel le avri, hor kergja i dupka. So slučinela pes? Parunela pes korkori pes. O amaleskoro ačhola dživdo. Agjaar tano insanja kova so na ceninen o šukaripe manušeskoro, nego mangen odma te napadinen le ki prvo prilika. Džanen, adava tano slučaj sar so sine peske jekh kralji, hem jekh sluga leskoro, e kraleskoro. O kralji sine le 10 dživa džukela, kova so leja, adale džukelencar kazninela sine sa e slugan kova so nane leske poslušna. Sar kazninela len? Lela len, hem čhivela len ko odola 10 džukela, a ola na mukhena lestar ništo džukela, znači sa hane manuše. Agjaar ni kazninela len sine. Akava sluga jekh puti grešingja leske, o najpurano sluga leskoro, grešingja, te vakerav, e careske. Hem o cari, posle 40 berš so služingja le o sluga, naredinela e stražarenge te len le hem te frden le ko džukela. Isto kazna te kerel sar okolenge. Akava sluga vakerela leske, vakerela: Šaj li, sebepi so 40 berš služingjum tut bizo nisavi greška te kerav tuke. Šaj li te dozvoline mange, pre te frde man ko džukela, te mukhe man. 10 dive samo te ovav ko zatvor, a pala ko adava frde man ko džukela. Okova vakerela: Tamam, pošto 40 berš služingjan mange bizo nisavi greška, len le, čhiven le ko zatvor, 10 dive nek ovel odote, pala ko 10 dive frden le ko džukela sar sarinen. Phandena le o stražarja akale manuše andre ko rešetke, neli, ko zatvor. Hem o manuš dikhela e džukelen. Hem džanela deka ov da ka ovel odote. Ko adala 10 dive dikhlja sar javera da čhivena len odote hem hana len on mo džukela. Akava zamolinela e stražaren, vakerela: Šaj li te mukhe ma 10 dive dodeka sijum akate, me te khuvav ko džukela andre, te čistinav lengoro kher, te dav len te han, te dav len pani te pijen. Hem posle frde man, agjaar da ola ka han ma, barem mangava te kerav akava te nakhel mange o vreme. Akava vakerela: Tamam, nane niso problemi. Dža. 10 dive, sekova dive, akava sluga khuvela andre ko džukela, čistinela lengoro kher, dela len pani, dela len hajbe. Nakhle 10 dive, o cari naredinela te frden le. Lena o stražarja, samo so frdena le akale ko džukela, o džukela počminena te ližinen leskere pre, te galinen pe leske, akava galinela len, najopasna 10 džukela. Vikinena e care, čudinela pes, dikhela so desinela pes e manušea. Koj sar kas so frdingja adathe, kas so kazningja, agjaar ola halele. Akana ola i poslušna leske, čuminena leskere pre. Ikalela akale o cari, vakerela leske: So desinela pe, soj akale džukelencar, soske na hana tut? Hem akava vakerela. O, vakerela, šun man te vakerav tuke. Me tut služingjum tut 40 berš. Hem ko adala 40 berš, ni jekh greška na kergjum tuke. Samo jekh puti kergjum tuke greška, tu naredingjan te frden man hem te mudaren man, te han mo džukela. E džukelen služingjum len samo 10 dive. Hem dikhea li sar irange mange? Na bisterge mo šukaripe. A tu 40 berš so služingjum tut, jekhe greškake bistergjan o sa o 40 berš kova so kergjum tuke šukaripe. O cari pelo pišmani, hem irangja le ki funkcija. So mangava te vakerav akale? Ako e manušencar bavingen tumen, kozom mangena šukaripe keren lenge, jekh tumari greška keren, ka otpišinen tumen o. A vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam: Sa o čhave Ademeskere tane grešnikija, a najšukar okola kola so pokajnena pes. Ama avdive manuša na adžikerena tut te pokajne tut ko Allah. Nego mangena samo angleder te osudinen tut so desinela pes tut. Adaleske, Akava i tano i vistina, o čačipe e životoskoro. Ma bavinen tumen e manušencar. Živinen tumaro životo. Živinen ko ibadeti Allaheske tebareke ve teala. Mukhen o manuša so kerena tumaro lafi. Ako Allah tebareke ve teala ponižingja tumen nekogaš, nikoj našti te vozdigninel tumen, adava te džanen. Ako Allah tebareke ve teala na mangela te ponižinel tut, vozdigninela tut, kozom hem te keren tumenge grobija pala tumen, te mangen te ponižinen tumen, o Allah te vozdigningja tut, našti te ponižinel tut nikoj. Samo manuš ki pustina. Ka peren ko adala grobija ola. Adaleske ov rahati ko to životo, živin to životo. Ov e Allahea tebareke ve teala šukar ki vrska, dovin e Allaheske tebareke ve teala, ma džiker taro manuša te oven tuke zahvalna. Soske amen o manuša fitretski siem asavke. Amen mangaja javerengoro lafi te kera. Amen živinaja dvogledencar. Celo amaro životo živinaja le dvogledencar. Nikogaš na irangjem amen ko ogledalo. Sar so vakeri o Hasan el Basri rahimehullahu teala. O manušea, muk o dvogled. Soske ako isi tu dvogled, sek ka zomirinea le, so kerela dikhea. Ama ako isi tu ogledalo, samo tu dikhea tut. E adaleske pošukar tano amen te živina ogledaloja, te dikha amen amen, kaj amare gjunahija, kaj amare kiksija, kaj amen te pokajina amen hem te irana amen ko Allah, otkolku te živina dvogledea. A okola kola so živinena dvogledea, verunen man. Dodeka dikhena javere manušen, so kerena o javera manuša, verunen man deka len nae len vreme te dikhen pe ko ogledalo pes. A te dikhen pes pes, hem te promeninen pes, pošukar ka ovel lenge ko Allah tebareke ve teala tajsa ko sudno dive, otkolku so istražingje o mahane e javerengere. Vakergja o Allah tebareke ve teala ko kudsi hadis: Koj ko istražinel o mahane pe phralengere, o Allah tebareke ve teala ka ikalel leskere. Adava i tano normalno. Hem adaleske, uživinen tumaro životo, a inače o čačipa tano ko životo e manušeskoro. Amen poveke mangaja te bavina amen sarinencar javerencar, otkolku korkore amencar, za žal. Akava i tano kratko nasihati ko anav Allaheske tebareke ve teala. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.